Saluton al ĉiuj, jen ni vu die vi dio kaj hodiaŭ mi estas ege malfeliĉa. Fakte mi volas pugnobati iun kaj jen la kialo de mia malfeliĉeco. Do finfine hodiaŭ mi ricevis la kontrakton por mia nova posteno. Entute mi atendis pli ol 2 semajnoj. Kaj eble vi memoras, ke antaŭ 2 tagoj mi deklaris publike, ke mi havas novan postenon kaj ĝi estas tre bon ĉe tre bona entrepreno. Kaj tie estas miaj ex-kolegoj kaj mi estas feliĉa pri tio kaj tiel plu. Kaj ĝi simple estas feliĉiga videoblogo, mi supozas, sed hodiaŭ mi estas malfeliĉa, ĉar kiam mi ricevis la kontrakton kaj tralegis la tutan kontrakton, mi atingis la sekcion pri la salero mem. Kaj unue kiam mi tralegis ĝin, ĉio ŝajnis ĝuste, ĉio ŝajnis en ordo. Kaj tiam mi fakte rimarkis, ke la numeron por la salero havis ege malgrandan stelon apud ĝi. Kaj la salero, la numero mem estas ĝusta. Sed kiel estis la stelo tie? Do mi sekvis ĝin al alia parto de la kontrakto, kaj fakte tiu stelo signifas, ke la tutan sumon inkluzivas la pension. Kaj kiam mi unue diskutis ĉi tiun laboron kun mia nova estro, mi diris, ke ne, la salero mem devas ne inkluzi la pension. Ĝi devas esti la baza salero. Kaj li diris: "Jes, bone, bone, bone." Kaj ĉio ŝajnis, ke ĉio estis akceptita. Kaj poste mi iris al la laborejo, mi vidis la lokon, vidis miajn amikojn tie. Kaj tiam mi ricevis la kontrakton kaj eltrovis tion. Do, kompreneble, mi kontaktis mian estron, ĉar ni estas amikoj ĉe Facebooko, kaj per mesaĝo. Kaj mi diris: "Kio okazas? Kial en la kontrakto mem estas ĉi tiu stelo, kiu signifas, ke tiu numero vere ne estas tiom da mono, kiom mi enspezos?" Kaj fakte, kiam mi kalkulis la pension en la sumo de kiom da mono mi enspezos, ĝi signifas, ke mia salero estos fakte iomete pli malalta ol mia nuna salero. Ĉe ĉi tiu entrepreno, kiu estas 5 minutojn forpiede de ĉi tie. Do tio signifus, ke se mi akceptus ĉi tiun postenon, ĉi tiun novan postenon, mi devas vojaĝi 40 minutojn bicikle ĉiutage tien kaj tiam reen. Do fakte estas pli ol 40 minutoj. Kaj mi devas labori iomete pli longe. Kaj mi devas labori en pli stresiga medio, iomete pli stresiga, sed ankaŭ ĝi estas bona medio. Sed fakte ĝi ŝanĝis la tutan situacion. Do mi diris al mia estro: "Nu, tio ne estas akceptebla. Ni jam diskutis ĉi tion, kaj ĉu vi povas ŝanĝi ĝin?" Kaj li diris: "Nu, fakte mi kontaktas vin poste, ĉar mi devas paroli al aliaj." Kaj mi diris: "Bone." Kaj mi pensas, ke simple estis eraro en la kontrakto mem. Kaj poste li fakte sendis al mi mesaĝon kaj diris: "Nu, fakte tio estas la salajro. Ĝi ne estas ŝanĝebla. Vi povas akcepti aŭ rifuzi ĝin. Faru laŭplaĉe." Kaj en tiu momento mi sentis, kvazaŭ mi estas perfidita. Kaj subite supoze li estas mia amiko, kaj subite ĉio ŝanĝiĝis, ĉar li simple diris: "Akceptu aŭ rifuzu ĝin," ĉar mi ne povis ŝanĝi ĝin. Li eĉ ne diris: "Pardonon, mi faris eraron," aŭ "Estis eraro en la procezo," aŭ kaj tiel plu, kaj tiel plu. Estis tre stranga. Kaj nun mi sentas, kvazaŭ mi estas fekulo, ĉar mi devas diri al li, ke ĉi tio ne estas akceptebla, kaj ni jam diskutis ĉi tion, kaj mi ne povas akcepti la postenon. Sed mi jam renkontis ĉiun tie, kaj tiel plu. Kaj ĉu ĉi tio ŝanĝos nian amikecon? Mi ne scias. Verŝajne ĝi signifas, ke mi ne plu povos labori kun li estontece, ĉar ĝi estas tre stranga kaj ambigua situacio. Kaj mi ne povos akcepti la postenon, ĉar fakte ĝi simple estus malbonigo de mia vivo. Do mi ne havas novan postenon, mi supozas. Mi devas sendi mesaĝon kaj diri: "Nu, mi ne povas akcepti
Pardonu min, ŝajnas ke estas miskompreno inter niaj diskutoj, sed vere ne estis. Mi jam klare diris ĉi tion, sed fek al tio. Kaj mi supozas ke mi simple volas dividi tion kun vi, ĉar ĉi tiu videoblogo temas pri mia vivo, pri tio kion mi faras en Esperantujo kaj ekstere de ĝi, kaj ne ĉio ne estas feliĉa. Estas malfeliĉaj tempoj kaj jen unu el ili. Ĝi estas malfeliĉa okazo kaj ŝajnas ke vi povas forgesi pri tio kion mi diris antaŭ 2 tagoj, ĉar mi ne povas labori kun la manekenoj kaj la mamzonoj kaj tio plu. Eble mia edzino estos feliĉa pri tio, sed jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun situacion, ŝatu mian filmeton, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, verŝajne mi estos des pli malfeliĉa. Fek al tio, ĝis, ĝis kaj ĝis. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon. Kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto, se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donancantoj ĝis nunaj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robinson, G.B. Ander, Jacob Hebe, James Harlan, J.Z. Knuckles, Ludisto, Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Power, Tommy Lindsay, Andy Martinez, and you know who.